O swrangma simi chisiri poktho je twi sakao kasungwi tongo, omo hai khe kasaya. Uma Shankar achaiya sanino Bising Debbarma je ha dophano hamjago, ayang amchai angkoni bororok ebong Tiprasa jara intellectual rok Bising Debbarmano sininairok sai mano hai se. Karon 1980 o Uma Shankarni boyos bwswk ang saimaya. Wngwi bo 2 bosor. Ani bhatija khoroksa tongo Dono Debbarma hwnwi, tei masa tongo ani bagina, Ranjit Debbarma hwnwi, borokni classmate dol. Phiyaba ani a Dononi bhatija tai ani je bagina Ranjit, borok saibo bo kusu, borok age Burjongo school o porio. Bo je saka chisiri pokso hai khe atomsa pasai phaikha. Bising Debbarma, Bising Debbarma to hwnwi saya. Khoroksa aro kabwi dophano hamjago hwnwi phunuknani naio hwnwi. Bising Debbarma wainwi ha dophani bagwi silai romkha. Abo ha saka ha khama Tiprasa rok sai mano. Life no risk twiwi. Bising Debbarma Khumulwngo college khlai ri rwkha. Buphuru 2004 o 17 December o India government bai agreement khlaiwi. Aboni bagwi Bising Debbarma 1980 sonni simi no chisiri pokto hai khe ha dophani bagwi samung khaio. MDC saheb, Uma Shankar Babu. Tintala building o thangkha hwnkhe nwng bada bathak Bisramganj ni. Khomota da tong? Abo hai khe tintala building nwng tangwi manani, nwng bai ang challenge rwo hai se. Khumulwng ang college khlaikha, mankha hwnkha hwnkhe nwng nini Latiya Sora je school tongo, abono swnamwi phunugra di, a government school, tabukbo classroom kwrwi kho. Nwng pura Amtoli Golaghati ni kok ta sadi, nini je Latiya Sora school no nwng thik khe swnamgra di hai se. Tabuk to nwng jonoprotinidhi bwle. Nini amchaini, nini je parao Porimol Debbarma, Krishna Debbarma, Kashi Debbarma, 12-13 jona madhyamik fail wngwi tongmani ang pass khlai rwi rwkha nini parao. Nwng khoroksa nini parani borokno chubaui madhyamik da pass khlai rwi rwkha. Abo hai proman nwng rwi da mano. Kintu nini para tongo Krishna Debbarma no nwng sininai tabuk, Bisramganj Baptist Association ni worker. Kashi Debbarma tongo. Porimol Debbarma tongo. Borok chakiri mankha. Nwng swngwi nai di hai se. Bisramganj tintala building, Bising Debbarma. Bising Debbarma sob somoi chisiri pokta hai kheno pasai tongo hai se ha dophani bagwi. Sudu December ni 6 tarikh o simi ya. 80 sonni simi. Nwng rwksai nai di hai se. Aboni bagwi amphayung nwng rajnoitik khlai di. Hai phano abo hai khe nini jeta character ba nini jeta o abono personality no nwng tola ta kari di hai se. Karon tamni hwnba nwng ani sotru ya. Angbo nini sotru ya. Nwng je mansak nwng dophani samung tang di, abo lukurok bichar khlainai. Ang je mansak ang khlaio, abo bichar khlainai. Nwng je saka mas kaisa pori miya hwnwi, tamnai 2021 o ADC election ni swkang duita constituency ni observer swnamwi bubagra ano rwkha. Kaisa hwnkhe boni khud constituency Takarjala ni. Tei kaisa hwnkha hwnkhe Pekorjala jonmo Joynagar ni. Tabuk ani aro appointment letter tongo. A jagao Kendrai Soraya, Songotram hwnwi kaisa para tongo, Jamatia para. A jaga thangwi khoroksa borok mokol nukya wngkha. A mokol nukya wngwi aboni pore hwnkha hwnkhe bono chubalaikha, aphuru ang 5000 rwkha, daisi dam 5000 rwkha. Tai abo hai khe khai bono chubalaikha tai area ni borok rokbo. Aboni bwsajwlano ang kok rwi kai phaikha, ang o nukhungni borokno ang kaisa pori rwi rohornai hinwi. 2021-22 o phaimani, 22 o, class 5 o phaimani, tabuk class 9 jora wngwi tongo hai se. Magna free, magna free. Swngwi nai di hai se. Aroni Athak Jamatia agini block president kwcham, bono swngwi nai di, borok rohoro. Bongni para o thangwi swngwi nai di. Student bumung Bibhut Kumar Jamatia. Pura free pori rwi tono ang. Class 5 ni simi tabuk class 9. Khali wngkha taklai bo class 10 rwnai, khali wngkha hwnkhe bo matric rwnai. Koi bosor magnang chari tongkha, mas kaisa, mas kaisa chari ni abo hai borok rok ni chao. Kwbangma borok rokno chari tono. Tabo ani Agartala o ani hostel tongo hai se. A hostel o ang chaui nwngwi private soho pori rwui ang. khub tamnai. Tabuk bo tamnai. Gana hai kheno ba, jekunu somoi phano gana o malai lai kha khe, abo ekdom swrapjak hai kheno ma tongo hai se ang bo borok bo. Aboni bagwi Oma Babu, abo hai rok tang di. Hoito nwng adino saimanya tang ya bai khe nini tongue of slip da wngkha. Hoito tongue of slip wngwi tongkha khe to kok kwrwi do. Aboni bagwi kok kwrwi. Aboni bagwi ang Buddha Babu no bo sanai. Abo hai rok wngyawi borok kaham khe bachadi, norokni future tongkho. Dophano swnamnani ebong norok dophani leader wngnani. Karon tamni hwnle 80 sonni hwnkha khe tabuk side ani tabuk 61 running wngnai. O choli tongo 61, o 26 o, 25 o wngkha khe ani 60. 60 ni bisingo tamnai 45 years no ha dophani samung ang tabuk gwdalwi tong hai se. Bibinno babe hai se. Aboni bagwi abo norokbo sio, norokbo nugwi tongo. Hoito norok je kha siphuruni simi to nugwi phainai, aboni je swkang hwnkha khe to nuknani kok ya hai se. Abo hai khe khlai. Aboni bagwi norokno ang advice khainai, norok borok kaham di, kaham wngwi abo hai khe khai di, abo hai rok ta salai di. Karon tamni hwnmale, norok bai competition o thangwi ba norokno ang abo hai khe chair segwi abo hai khe khainani, ba abo hai khe norokno chair segnani abo kunu mane proshno se phaiya hai khe. Already Bikhing Debbarma khoroksa Tiprasani wngwi Tiprasano achievement rwkha hai se. Aboni bagwi tabuk je tamnai norok bai segwi rajniti khlaina nangya ta hai se. Abo hai khe already khlaikha Bikhing Debbarma. Tamkhe norok tabuk kaham khe khlai thangdi, abo se ani advice tongo. Ebong dophano serious khe ma uansuknai, hano serious khlai ma uansuknai, ebong a seriously khlai di hai se. Abono ani advice. Hambai joto lukurokno, naitongnairokno tei tamnai norok jotono no hambai. Norokni swngjaknairok tongkha khe swngwi mano. Thik khe.